Salam. Oras mari kita sudi. Uriani Tuhatta, taparade maroha doho pikirata, lau marsaor doho Tuhatta, di mingguta manuguton, marede mahita siabukuede nomor 4 ayat sada 2 doho tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi parbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Beta mahita manuka marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita, ay ibana dode batata, jala hita bangso na pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu, padu muho jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahenmi, patu pahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinomu, dohot hama matem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut maddo mauliate tuho, asa olo hami mangihuton horo di hamatean, ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huriam, nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, ola nior rodi saleleng nindeleng na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik patoluhon doho lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ai honaum humna dusugut, akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite goarni debata, ai di natarsosak, dohok ditangiang, dohok dipuji-puji do si dohonon goarni debata, atong rak mangidogogo mahita siat tuhata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobartu patikmi. Amen.
marpauduk marohatta, tujolo ni tuhatta, lau manopoti dosatta nagodangi, martangiang mahita. Alea manami jala di batanami na di banua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi salileng nilileng na doa sini roham, sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sayunang beingot akadusa nami, ay jujud duhami mardusa maradupon ho, jala jujud duh husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalau sion nami di hatam, ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutuau asa mangolu todi muna, ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo wahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hatani debata, epistel, patujulo ni jamita di minggutta sadarion, iman atar surat di Efesus sada, mamukka mai sian ayat tulu, sahatu ayat 10, tajahama marsikat sorin. Pinuji ma debata, amani Tuhatta Yesus Kristus, naung upasupasuhot tuhita, ragam ni pasu-pasu partodian, sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, handorang seojak dope tanoon. Asabadia hita jalaso hasurahan di adopan nai. Di bagasan holong ni roha. Ditodohead dohita, bahen anakna, marhite Yesus Kristus, asa tuibana mangihutton halomoan ni rohana. Asa tarpuji asini rohana namar muliai. Nasiona tuhita di bagasan nahina holongan nai.
Di bagasan ibana dohot hita haluauni, binahen ni mudarnai ima hasesan ni akka pangalausion, mangihutton asini rohana natar lobi i. Naung buas nyusehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon kodang. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana nabunihian mangihutton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Ido sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tahati dakkom maha porseautai, songon nahinati dakkon ni dongata saha porseaon, disandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mau palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadei, imana tubuhon ni si Maria, naga begabia siaton di parbadia, andorak sohabubuhan. Ido tu hatta, natu maun na birnit, di panguhuman ni silatus, nama te tarpajan lo ibana di hau pinor silang, natuat tu banotoru dung ditanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea tondi parbadia, jaradok sada huria na badia, huria hata penalak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Shalom, horas mahadihita salutna, ujaon hamimat tikting di huriata di bagasan mingguan, tanggal 8 Februari tahun 2026, topik ni jamita, di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Nah parjolo, guarni minggu, ia guarni minggu tasadarion ima minggu seksa gesima namar lapatan, ono puluari adorang so haheheoni Tuhan Yesus. Na paduahon na modding. Di hari Jumat tanggal 6 Februari 2026 nunga jumolo modding sada ina ruasni huriata margoar sawilina buru pasaribu marumur 80 tahun 2 bulan nahina baluhon ni amang hatorangan si topul nahinan manadikon tolu halak yanak kon nasida bawa, 2 boru jala 2 bawa dang marhasotoan dope, maringanan di Jalan Bintaro Raya Gang Amran nomor 25 Kebayoran Lama. Sian Banjar Kampung Prigi. Bakeni namodingi ditarohon tu idean di hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026 di TPU Tanah Kusir atong taingot ma anang yakun sude keluarga na ditinggalhon ni amata naung jumolo inatta naung jumolo modingi asa tumibu tarapul rohana sida na paduahon on barita jam 6:30 odope hudapot barita nunga jumolo moding ima margoar sonar boru manulang na hina baluhon ni amang Jaintan Situmorang di Rumah Sakit Yadika Kebayoran Lama. Soalnya mah berita na lengkap menyusul, jadi jam 6:30 walu manugoton dope ngajumolo inang. Jadi atong tangyakon mah kita sude manayakon keluarga asa inang najumolo asa tumibu tarapul rohani keluarga nasida. Napatulohon, partangyangan Bajar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 pukul 20 WIB. Naparjolo Banjar Jurang Mangu Pondok Aren di bagas ni keluarga Amang Rio Sihombing Inang Ruth Boru Sitomorang. Napaduahon Bajar Bungur Kostrat di bagas ni keluarga Inang Tandri Tampu Bolon Boru Panggabean. Napatulohon Banjar Bintaro Perdagangan di bagas ni keluarga Amang Asi Tumorang Inang Sasru Boru Gultom. Napapaton Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus di bagas ni keluarga Amang SH Panjaitan Inang Delvi Boru Silain. Napapaton Bonataon kategorial dohot punguan keluarga muda Manang PKM. Naparjolo Bonataon sekaligus sermon lansia di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Februari 2026 pukul 30 WIB maringanan di Aula Sopo Praja. Napaduahon Bonataon na Poso Bulung di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Februari pukul 10 WIB maringanan di Aula Sopo Praja. Napatulohon Bonataon punguan keluarga muda Manang PKM di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 pukul 10.40 WIB maringanan di Aula Sopo Praja. Undangan ini tusude keluarga muda terlampir di Warta Jemaat. Nah terakhir, napalimahon media sosial resmi Huria. Hobar tu rapat Huria tahun 2024. Marhite tiktingon tu sude ruas ni Huria HKBP Resort Kebayoran Lama. Taringot tu media sosial resmi HKBP Resort Kebayoran Lama. Ima Instagram, channel YouTube, WA Group Parhalado, WA Group Banjar, WA Group kategorial Manang Seksi, dohot WA Group Kur. Molo adong media sosial nama ngatas namahon HKBP Kebayoran Lama Manang Huria gereja dang bertanggung jawab nahobar tusi. Song ini matik ting dihita di bagasan minggon tuhat nama masuk-masuk oleh ate.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu sadarion jakkonottama berita nauli hatan itu hatta imana gabi bohali partodio dihita. Ima marhite-hite turpuk jamita di minggu sadarion natar surat di Sada Musa biddu 12 mamuk kamisian ayat sada sahatu ayat 5 tapai huti hukma sonon ma hatana dunginin na Jahuba mamadok si Abram bukas maho siatano hagudanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonok kutuho hubahe peho gabe bangso na bulun jala pasok kumaho jala pabelgaw ku guarmu asa gabe pasu-pasuho jala pasu-pasokku akka nama masu-masuho jala torwaku akka nama buraiho jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas ma si Abram songon na nidok ni Jahuba tu ibana. Bukas madohot silut udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram di nabukasi ibana sian haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai jolmanai dohot silut anak ni hahanai rodisude nasi namot samot nasida dohot jolma akka na tinuhor nasida diharan jadi bukas manasida lahotu tano kanan jadi dung tolhas nasida rodi tano kanan ima sahatna hurian itu hatta terdok ditantang dohita marhite topik ni minggutta sadarion jala molo di padumui habor hatanna imasian turpuk ni jamita ima molo didok di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Ayo lo do di pasu-pasu alaidang gabe pasu-pasu. Ido na dijaga. Akadia do rumang ni pasu-pasu na nidok nai. Ahadu na belga. Dang na gabe haborhatan na holan siya suduk materi bukan. Alay moledok. Ahadu horo na belga pasu-pasu ni Tuhani itu ita. Di bagasan diri ni hatta Yesus Kristus no belga pasu-pasu ni Tuhani ima holong. Kasih asini roha ay ala ni holong do asini rohani debatado
laho palua hok kita gabe roy bana palua hok kita di bagasan diri ni Tuhatta Yesus Kristus. Ima pasu-pasu no belga. Asa molo dun tajalo pasu-pasu na belgai siat debata di bagasa diri ni Tuhatta Yesus Kristus holong asniroha haluauni berarti pasu-pasu na tajaloi molo didok asa gabe pasu-pasu hita. Berarti asa gabe go holong hita. Asa gabe go asiniroha kita. Dakola tu dirita alai dohot tu dongata jolma dohot tu sudeta he akka natinoppani di bata. Jaladang merdiai ber hitaon ima na pinasupasu ni debata. Sudedo. Asam molo sudedo na pinasupasu ni debata. Boido ulaning sude merespon secara baik. Dingoluna. Ai pasu-pasu ni debata tu sude jolma ileon hosa hanguluan. Moledo tu sude jolma ba disido akan marhapor seaun jalalaus disido dohot naso marhapor seaun. Disido akan naburju laus disido doh akan atakang. Disido akan mangulahon na denggan, doh disido mangulahon akan aso denggan. Dang berdia ibar. Alai doh tujuan, ba na pasti diaka naso mangargahoni asa gabe mangargahotsa. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Na berhubungan tuturpuk tahun ima pajuan persuruan ni debata tu si Abraham. Ayat sada doh ayat 5 turpuk jamita. Adong madisi tulu hal. Naraing si babotohonon na tuhita. Jala na tulu halon. Omma nagabe si Peopotta yang harus kita miliki dan inilah yang harus kita bawa dari kebaktian parmingguan sadarion. Ay molo cerita ni si Abraham ngasudi kita mabodo. Alai ikon diulaki doi tetap paingotok kita. Sudedo hita halak Kristen madok iya si Abraham ima. Molo di hati Indonesia bapak orang percaya. Ale molo tagabungi dua cai oppunina porsea. Alaniaha ketaatan di bagasan haporseaon. Hauduhon di bagasan haporseaon. Mangulahon di bagasan haporseaon. Taida manatulu hal
Khobar tu pajun ni debata tu si Abrahami na parjulu ima pajun ni debata dan debata mamereng ima tu si Abraham isi ibana aha manang naboha ibana manang di dia ibana. Laos ido nang hubungan na tuhita, pajawon ni debata, songon tu si Abraham, laos songon ido nang tuhita. Nanido na di si, siapa kita, apa kita, dan di mana kita. Allah tidak melihat soal latar belakang. Anak ni Raja do ibana. Sialani ibana ma. Anak naima napatut sijuon. Bukan. Di mana dia? Ala sayujo ibana rupani marhuria. Bah imana gabe ada persyaratan panggilan Allah terhadap dia. Bukan. Alai na pasti neng dohonon na. Itu adalah kedaulatan Allah. Saguru tu lomo ni rohani debatado. Ay molotaida. Ima. Di latar belakang ni situasi ni hutana. Ima. Tano hatubuan na naramuddo akan naman baganaganado alay laos sianido di jauh debata dipilih debata jala disuruh debata ido asal ido dia sada bukas maho. Keluarlah. Pergilah. Namar lapatan unang saidisi. Ay buasa gabi. Didok debata songon itu ibana. Ala di ida debata unang gabi sarobak kodohoti alai husuru hobuka siani ima tutano nanang si pasatokku ima sahat tano bagai-bagai ima tano kanan hamok kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Disi adongdo marhite ayak sadai adongdo disi khobartu tema tahunan HKBP 2026 transformasi perubahan hamubaon didok dia ayat sada dungini ni Jehovah mantuk si Abraham bukas maho siatano hagudanganmu doh sian khatubuanmu doh sian bagas ni amam tutano sipatudu honokku tuho keluarlah jadi on molo taida parsuruoni jala tahu bukan nang parsuruan ni debata pajowo doh parsuruan ni debata ima tuhita jolma bukas maho haruar maho siani diperintahkan keluar dari apa? Dari kehidupan yang lama.
ngolu naliling. Disuruh keluar. Ima sian pangalaho, sian bako, sian sifat karakter, sian style gaya hidup. Naliling. Ima tungulu nani halomohon ni di bata. Molo idok nanaing sipatudu honok kutuho. Allah menampakkan, Allah menunjukkan, Allah memperlihatkan di dalam firman-Nya, di sido taboto, dia do nagabe sakap doh lomo ni rohani di bata. Tu sido diarahkan. Nasai gola pikiranmu, bukas maho siani, keluar maho. Nasai sarobak kodoh portibion, bukas keluar hosiani. Jala dinalaho meninggal honi tuhal na paduahon ima membutuhkan pengorbanan. Ikon adong dohara deon diri berkorban. Ayadong dosa hasian. Ngiri do kam moledok dosa hasian. Itu sulit untuk dilepas. Molopole dok dosa hasian, ngagabe mendarah daging. Tu dirina sudah menyatu. Bama benok kulahu melepas kanon inna marsak lahu peluahuni. Perlu pengorbanan. Hamo kadongan nahin holongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Molo di dok debata tu si Abraham. Bukas maho sian tano hagodanganmu. Doho sian hatubuanmu. Doho sian bagas ni amam. Babuado hita lahu meninggalhon. Tano hatu buatta. Nung ngadi si hauma, ngadi si polak. Bahkan di doh sian bagas ni amam namar lapatan. Ini berbicara soal harta. Tinggal honok tema. Bagas ni damang. Tading-tading ni damang. Sada gabaran doon na doonon na molo ta aplikasyon. Buado baenon manadik ko maninggalhon roha doho pikiranon nasay naong tertait ima tu artani portibion. Buado baenon maninggalhon ima hubungan darah. Alain yang dohonon ni dibata. Ikut tadi konomui. Jaladangin au perlu. Nanaing si pasato kodo. Ternyata ima di hal na patuluhon. Janji berkat. Tongdo dapot. Jala memang ubalga. Di kebutuhan kita hajol mauta. Dia mai kekayaan dan kehormatan. Iduna ni padatun ni dibata. Tu si Abraham doh tu hita jolma.
ahado janji berkati. Bahenok kuma pinoparmu macai belga. Hagabiun italak batak. Si torok pertubu. Jaladak kolani. Pabalgauku magwarmu ayat 2. Mulai do pabalgauku magwarmu berarti ini soal kehormatan. Hata batak hasangapon. Bainokku magwarmu gabi belga. Itulah janji berkat. Alai doho syarat dia. Ikon olo menadikon namangi hoti ngolutta nadi portibion. Jadi sulit do. Apalagi semua song tadok nakingani terdia do nagabe mangi hoti hita. Ido sagabe tapakke nakingani. Dosa hasian. Ay nasai mabayan ju rohani dongan termasuk dosa hasiat dui. Las roha ada kepuasan. Adong dosa hasian di zolma jama-jama manakko. Moloso adong itakku di bagai sesadari takko tangan naon. Dakso nang imana lah humudu borngin nai. Termasuk dosa hasiat dui. Moloso adong ibaga sesadari iparo-aroa donganna dakso nang ibana. Moloso adong ibaga sesadari di hata donganna dakso nang ibana. Akabako alai gudang nari dakolat dia kasih pak karakter pangalahu si songoni. Gudang nari namangi hoti ngulu ni hita jolma. Songon hata ni Jahuba tu si Abraham bukas tinggal hon. Jala ido nang tuhita bukas tinggal hon. Tadi koni membutuhkan pengorbanan amang inang. Membutuhkan pengorbanan. Mau lebih dihatai di son ima. Dohot arta jabuni amangmu ninna rupani. Nomor 8 di si dia. Berbicara soal harta. Molo sai roha doho pikirat tahun. Holan nadi ikoti ima arta ni portibion. Gabe lupa hita. Ya sumber ni artai siya Tuhanido. Gabi ta tinggalkon ima panadaon hapor siyaw tu Tuhani. Eta marminggu. Inna rupani. Ahay na marminggu ya to ema. Siya kudo doroidahan inna rupani kan. Ba memang toho didang na siya balanga. Ditugu-tugu asa lebih makarikoton ima. Pajuon, parsuruon, doho lomo ni rohani Tuhani. Jala diolohon si Abraham bukas do ibana. Di bagasan ketaatan. Dan gudang hata. Dan gudang rupani suku-sukun. Coba jolamang dot tamuak kenang mole suruh hita. Bukas mahosiani tinggal homai. Ahado alusta. Tu dia. Dungi, dung tu dia. Ahada letusi.
baru amuse marhua. Gudang nagabi alus alai marhite suku-sukun. Ada karbinotoy, ahadalah kutusi. Ay holat tasuri anakot talahu manur si tuhorot lau juhutu ko dia tuhor jonin na ita. Kanolo do idok, ahadalakku. Bamarangkop mahuin na dia hepengi. Unang-unang idok terlalu jauh, capek. Alai anggos si Abraham dipatuduhon ibana do ketaatan hauduhon na luar biasa. Abraham mengiyakan, dia tunduk. Alaniaha ala dihapor siya ibana, ditadda ibana do. Debatado na marsuru. Tuhanido na marsuru, gabedanga dong di ibana, ima keraguan. Ay ala debatado na marsuru. Tujuan na nang situjuope, adong do di ibana kepastian. Di perdalanan sebelum sahat tujuan, adong do ibana pos ni roha, nadong anan ni Tuhanido. Jadi molo disuruh isuru Tuhani hinda ulahum molenna. Ba Tuhani dak kolan na marsuru alai na pasti na donganan na do na urupan na do. Adong tantangan, adong persoalan, adong masalah pasti. Manang nabohabe persuruan ni Tuhan itu kita. Perlu ada pengorbanan. Olo do dia. Ulahon na dinggan inna. Kan olo do hacik rohat tala di mang ulahon na dinggan. Buama kita. Bertahan di si. Boy dia dong kejengkelan. Dan lain sebagainya. Alai. Buhado kita. Paluaho dirita di si. Songon. Nabi Naini si Abraham pos rohana didongani debatado ibana. Lemborat dulu tadi tahun 2020 nomon, boy gudak kita medok lemborat. Alai nangpe lemborat di bagasan nak persoalan masalai. Di patolkas jala disuruh debatado kita. Ikut dalam nata tahun 2026. Debata ada kolam marsuru. Na dong anakku do. Na ramotakku do. Laho pasahaton. Ima nani warihonna. Nani jajihonna. Asa gabe. Dapota. Songon si Abraham. Pasu-pasu na belga. Sian. Debata. Sialanima. Hamuaka amanami doho inanami huria na hinaholongan ni Tuhani pajuun ni Tuhani doho parsurona tuhita dang mardiai berhita halakna sudedo hita alai boha disido hauduhota ima keta atatta di pajuud doho di parsuronnai jalalos disido perlu adong pengorbanan di ngulutta. Korban waktu, tenaga, pikiran. Do si baenon. Alai, molo petado tagorbatto ni. Sudenai, tongdo siat Tuhani. Asa, di sima hauduhota. Di sudena tajalo na siat Tuhani. Pasahatotta musim Tuhani. Di bagasan kita na berkorban. Ala na patuluhon. Di padaton debatado. Na pasu-pason na nguluta. Pasu-pasu na nabulon si naung pinasaha ni debata. Lao songonido ng pasu-pasu nabulon na belga na naing pasahaton ni debata to hita. Asal mahita ima di bagasan hauduhon ima ketaatan di bagasan haporsiota tu ibana. Amin martanyang mahita.
Pinuji maguarmu oleh Tuhan, di ragam ni pasu-pasum na pinasaha mo tuhami. Asa gabi, pasu-pasu hami, tu humaliang nami, tudongan nami, tu saluhu tahi akan na di homo. Totong mali Tuhan, pakai hami di ngulu namion, marhite pasu-pasumi, takkan situtu, huhanguluho kami, di ganu partikian di ngulu nami. Ingok dohami alay Tuhan, tua karuasmu na di bagasan parsahiton. Daulat si mangusong dinar lubat turuan boru huta julu. Sihar huta gaul, nyonya situa IRC Pajaitan boru huta galung, GS lubat turuan, Nancy Rosita boru tabunan, Ruth Maria Asima boru siahan, Simon Matthew Sinaga, situa Dr. Andus Parulian Parapat, Estiria si majutak boru na 70, Rosdiana boru pangaribuan, Erika si majutak boru si barani, si tuen sinur MH Siombing, Normala si topul boru manihuru, Deselina Marta Uli boru si topul, Nyonya Dr. Andus Siombing Rositan boru manurung, si tua MC Regar, Marike Dumaria boru si Regar, Uli Novianti si Bulun boru siahan, Nyonya si tua Dadak boru Pasaribu, si tua Dr. Andus GP manihuru, Artaria Siagian boru Damanik, Iwan BM Tampu Bolon, Dr. Andus EH Pasaribu, Situa Pares Nahampun, Elais Adelina Pardidi boru si Hombing, Raya Tiambun Siagian boru siahan, Nyonya Ambarita, Rumia boru huta julu, Emmi Hutahayan boru siagian, Ridwan Irianto si Tumorang dohot akka nasotar guarihami ale Tuhan, selalu ruasmu na dibagas sa parsahiton, dibagas na sida ng songon na upnam di rumah sakit. Ale Tuhan, mga sahon aso ni Roham, mangiduham ito asa, homa na mapargugoyhon na sida be, diragam niya kaparsahiton na, asa unang madili alay totong marpos ni Roha tuho ale Tuhan. Jalatong mga sahon as ni Roham ale Tuhan, asa lehon hamalumon tu na sida be. Losong ni manang dia karuasmu nataruli di Lasniroha. Ima Lasniroha digajang ni umur di hari hatutubu doh di hari pardongan sarepeon. Ragam naria le Tuhan dia kapasu-pasu nasiako na usaha tuaka ruas ni huriam langsung ni dia keperkarejuan nabe. Ale Tuhan mulai ate mahu pasat hami tuho jala marsanga marmulia ma guarmu jala parbisuhi saluhu ruasmu asa totong marhabiara tuho jala hobar tu lomo ni Roham diganu gulmi ni ngolu. Langsung ni mang ale Tuhan di bagasan ari sadarion sahala ruas ni huriam nang marujung ngolu ima inanami sonar boru manulang inang jitan situmorang ali Tuhan tuho do pasaton nami saluhut keluarga terlumobi amanami amang jitan situmorang asahoma ali Tuhan nama pargogoyon na sida na mga puli na sida di parsirangon na sida keluarga dohot inanami inang sonar boru manulang atong ali Tuhan nang saluhut ruas ni huriam manang di dia pe dia ka ulaw na sida dia ka parkarejuan di Jakarta nang songoni dia ka na mulaulaon tuaka daerah totong mali Tuhan di bagasan di gonggom asini Roham atong sahat di homang ulu nami sesa dosa nami hola di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhan tamar hiti edeta laos di somma hita pasahat
papungu pilihan. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Di Portibion, lain maaf Tuhan, haboran bilas niroha. Tuna marsangi, tuna dongoli, gabe pangapuli. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Di Portibion, baik maaf Tuhan, monang maralohon dosa. Di bain gogomi, kalu musuhi, simbolis pangagoi. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Di Portibion, baik maaf Tuhan, sipatu pahadameon. Baik maaf kami, sartu rohani, nama sihosomani. Pasu-pasu kami, Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Pilihan nang tapapungon tapasaha matu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang, hodo haroroan ni saluhut, silihon-lihon na dinggad doho na sa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilion mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulun harajon mo, di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim, asalam mutada hami godang ni sileleon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho,
Margiti-giti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Sero maharajaon si saut malomoni roham di banu tonga osongon na di banua gijang. Leon matuhami saderon hangudua siap hari. Sesama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata amahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasor hon madamena. Tutod di munabe. Amin.